Gebru. Kali ini saya akan memberikan tutorial atau cara untuk mengkedip-kedipkan pinggiran layar ini agar nampak seperti pasar malang. Ya, pertama-tama kalian harus unduh aplikasinya terlebih dahulu. Nama aplikasinya itu Lead the Book. Kalian bisa download di deskripsi, ada linknya di bawah. Kalian pencet saja, lalu tulis klik ini aktif. Lalu setelah paper, lalu kunci yang utama. Kalian bisa tuh jika handphone kalian memiliki notes, maka notesnya kalian aktifkan. Lihat notes. Bila tidak, kalian bisa matikan. Dan HP saya memiliki notes, saya aktifkan. Kita atur kecepatannya ya seginilah, kan? Dari seperti ini. Kita atur notesnya yang di atas. Kita masuk di show notes setting. Kalian bisa atur lebarnya, panjangnya. Ini yang kedua, ini panjangnya. Oke, kalau sudah, kalian kembali. Lalu sudut-sudutnya ini kalian atur. Itu ini yang paling bawah. Yang paling bawah itu yang di atas tuh. Kalian sesuaikan. Oke, kalau sudah yang di atas lagi. Oke, kalau sudah, kalian ingin mendapatkan paper, kalian klik yang show background image setting, tambahkan. Kalian pilih misalnya yang ini. Oke, kalian bisa atur ke kontrasnya, ke keterangannya. Oke, ya, dan handphonenya sudah jadi. Oke, sekian. Jangan lupa like, comment, and subscribe.